Unyana kaPhindile akalali angavuki nanto. Ndivuke nelinye kwakhona. Ndisatsho ke ukuba le mali kunobangela wokuba abanye bachophe phezu kwezikhundla zabanye. Bayokutshona kwesikabani na abantwana basekhaya ababelawulwa beqhutywa lubizo, ababewunyamekela umsebenzi ababewuthunyiwe. Abasekho namhlanje. Abakhoyo ngabakhuthazwa imali. Ndikhumbula abafundisi-ntsapho emandulo ababefundisa ngokuzimisela bezinikela ekwakheni ingomso eliphucukileyo labantwana kunezolo labo, ababesakha amagqwetha, ootishala, iintatheli, oogqirha noonontlalontle, ababesazi ukuba umzali uzalela omnye. Ndixela laa mhlobo womfundisi-ntsapho owayekhathazeka akubona umntwana othatha kade kunabanye, owayezitina ngokwenza imizekelo eyahlukeneyo de nomntwana abe kanti uyaqonda. Kungenjalo ke abizise abazali ecela intsebenziswano. Apho umfundisi-ntsapho ebehlutshwa ngumntwana nje omnye olukhuni phakathi kwabaninzi abahlikihlileyo ebuchotsheni, kuba ke wayeqonda ukwenza abantwana babe kumgangatho ofanayo ngumsebenzi wakhe. Wayengadliseli ngokuba yena uzawurhola, angcwabe uxanduva lwakhe ngelithi uhamba nabahambayo. Abafundisi-ntsapho abanjalo ngaba bayokutshona kwesikabani na? Ababevuya bekhuthazeka bengadinwa yimibuzo yabantwana engapheliyo, nabantwana abangakhawulezi ukubamba ebengababizi ngezidenge. Ibingezompepha-mvume ezibenza ukuba ibe ngabafundisi-ntsapho, kodwa ke ibiluthando nobizo. Bayokutshona kwesikabani na abantwana basekhaya? Namhlanje kunegqwethakazi elichophe esikhundleni somongikazi. Akanabizo, akanathando lawo lo msebenzi, nto nje ukhuthazwa bubuninzi bemali. Thina kaloku sazi abongikazi ababehlupheka emphefumlweni bakubona abantwana babantu besilwela iimpilo zabo, abanika ithemba besithi uzungaxhali, kuzawulunga kuba ke thina sikholwa loo nto. Abongikazi ababeququzela xa kuthe kwangena umntu okwimeko emaxongo, beqinisekisa ukuba uyawuthi jike ebuyele ekhaya, abe ebuphethe ubomi bakhe kuye. Abongikazi ababengathembiselani ngomsebenzi, ababesazi ukuphilisa abantu luxanduva lwakhe, ababesazi ukuba kubalulekile ukuba nendlela yokuthetha nabantu. Abongikazi ababehlupheka ngeyona ndlela entliziyweni xa the umntu waphulukana nobomi bakhe esesandleni sakhe. Bayokutshona kwesikabani na abantwana basekhaya? Ndibona usomashishini ochophe esikhundleni sobupolisa. Ndasekhaya ufuna ntoni ebupoliseni?